le mamalu foi o le tatou atunuu o lo o faafogafoga mai i le faasalalauga tuusao atu a le HRPP o lo o alu atu i le matou laumua i Petesa nei e tusa ai ma faatalanoaga mai a le Lobei e fesili faatatau i le faigamalaga lenei. Ia o le a faapena foi ona agai tonu atu i ai ia ni manatu. O le po anapo lea sa fai ai le feiloaiga faaaloalo a le Malo, mea tatau ona fai. Sa fai ai le tatou ava faatali o le faigamalaga. Na uma le ava faatali, ia ona sosoo ai lea ma le taumafataga, ia, o saunoaga foi na fai anapo, ia lea ua uma ona faafogafoga mai i ai le mamalu foi o le tatou atunuu. Faafetai foi i le malaga mai a le Palemia Niu Sila ia ma le toatele sa malaga mai, nisi foi tamalii o le tatou atunuu sa maua le avanoa e malaga mai ai. Feiloai ai foi ma le susuga i le alii Patele Paulo o lo o galue i Kalaisitete. Ia, a o le malaga e pei ona faalauiloa anapo, o le faataua o le tatou sainiga feagaiga. Sa ou faaalia foi i aso ua tuanai, o le feagaiga lenei i le gagana Peretania e le o se agreement, o le treaty. Faafetai foi i le Palemia o Niu Sila na ia taua, pau lava lea o se tau ia i le faa-Samoa o se feagaiga faapitoa. O nisi lava feagaiga e le o ni feagaiga faapitoa, o le treaty. E pau lava lea o se feagaiga faapitoa faapea ua saini e le Malo o Niu Sila i le close tele vavalalata o le faiga uo a Niu Sila ma Samoa, ona e tusa o le tatou faatamā lea sa limataitaiina mai tatou i le tatou Malo Tutoatasi faavae po o faatino i luga o faiga faatemokalasi sa le masani ai tatou. A o lea la ua aoaoina tatou e Niu Sila e faapea ona fai. E le o se feagaiga la na fai faapaole, ma o le faavae lena o le tele o fesoasoani e afua ai mai ia Niu Sila i Samoa. E le se fesoasoani taua sa ou faaaogaina ai le feagaiga lea, a o ou i ai i Europa ma lou aiga. Ua oo i le taimi matou te fia malaga ai i aso malolo taamilo i totonu o Europa i le taavale. Ae na ou uia ai lea o se auala faigofie. O lou tapa loa o le High Commissioner i ina i Pelesouma, ave uma i ai a matou tusi folau ma lau fanau. E tapena e latou ia ni ou pemita ou te fealuai ai i Europa e aunoa ma se faalavelaveina. E toeitiiti atoa 2 vaiaso ae faatoa valaau mai le High Komisi matou te feiloai i se faigaai i le po. Matou feiloai lea, ae talaata mai ia te au, se ua aoga lou tapa mai o se fesoasoani faapitoa. Ou te le i iloa le maoae o le taua o le feagaiga lenei. Ia, na ou valaau ai lea i le matou Malo pe mafai ona auina mai faavavevave foi lea se ata o le feagaiga lea. Aumai ou tilotilo atu i le feagaiga. Sole, e matua noatia matou, matou tamomoe e fai le mea lea na e faatonu mai ia matou. Ona o le feagaiga lea. O le isi lea vaega o le galuega, so o se mea o le lalolagi e i ai se Samoa, ae leai se tatou ofisa o lo o i ai, a o la e i ai le Ofisa o Niu Sila, tifa ane loa i le Ofisa o Niu Sila, e fai uma e Niu Sila mea uma e te manao i ai, e faapei o oe o le sitiseni Niu Sila. Ia lena la a le ma talanoa le ma talie ou fai atu loa, o le ala lena na ou tusi mai ia te oe, ona o au nei sa galue i le Malo, ou te malamalama lelei i le feagaiga lea. A o le feagaiga lea, so o se mea i nei e tele, e le leai se matou High Komisi po o se Ambassador o i ai. A o lea e i ai Niu Sila, o outou la tou te faia uma lava mea e moomia e matou, e pei o tagata, o nisi lava tagata Niu Sila. Ua taua le mea lea, ona o le lua lea o faigamalaga mai a le Palemia Niu Sila. Ia ma o aga ia mo taitai mamao le latou vaai i le lumanai, aemaise ua lata mai le palota. E tatau ona toe asiasi mai. Ia ma e tatau foi ona toe tilotilo i le faavae o a tatou faigaupu ma tatou ma tatou fesootaiga vavalalata o lo o taoto lava le taiala o mea uma. E taua ai la le afio mai o le Tamaitai Palemia. E faafetai foi la sa ma feiloai anapo. Ia, ma feufoafoai foi, ua ou manatua ai lana faigamalaga muamua mai. Sa ma feiloai muamua i Peretania, matuā faatoa ma feiloai lava lena i le fono tele lea na fai a Taitai o Malo o le Taupulega, Commonwealth. A o le i oo mai aso foi na oso ai faamai o le Koviti ma le misela, faatoa ma feiloai ai lea i lena, ia sosoo loa ma le toe tali mai, malaga mai foi, asiasi mai. Ia ona ou talosaga lea i ai i se seleni e faatupe ai le hall tele lava o tamaitai tausimai. Tali lelei ia mai e si Palemia ia lau talosaga. La la e oo mai nei o la e tapena ia le ata. Ae ou te manatu ua le taitai lava le tupe lea na aumai. Ua tatau foi ona toe tatalo i ai, mataga le mea o le mea foi lele o le pea e ta ae le uma. E sili lava la ona faauma mai pea e latou. Ae o lau fautuaga e ave pea i tamaitai tausimai, uunai le tatou poloketi ia uma. Sa fesili mai foi i isi mataupu i so'u mafaufau e fesoasoani atu ai ia te ia ma le tatou foi vavalalata mo le agai i lumanai. Ia, aemaise lana faigamalaga i Toelau. Ia ona ou fautua foi lea i ai, e lelei ona taumafai pe afai e malaga, e uma le ma feiloaiga ona malaga lea i i fea foi Toelau. E lelei pe a fai se faiga e faigofie faigamalaga a tagata Toelau. E manatua foi la o le faitotoa e tasi o le ulufale i Toelau ma le ulufafo. O i nei i Apia. A o i nei lava la e o atu ai vaa po o felelei foi pe a fai se malae vaalele. A le auala sili ona faigofie, e le gata mo tagata Toelau lava ia, ae faigofie foi mo taitai o Niu Sila e fia malaga i Toelau. I le taimi nei, ia, e sau le manuao e malaga ai. O se mea faigata tele. Ia, ae a malaga i le vaa lea, na o sina itula foi lava ma ni nai minute. E lele ai pe le ako foi se kula e lele ai ia se vaa saosao. Ia ae taunuu i Toelau, ae tatau la ona i ai se malae vaalele. Na ou talanoa la ia Jacinta, o i le nuu na o Maldives. O Maldives, o tamai motu a i le Vasa Initia. O le isi foi Malo, e 600 motu. Ae pe atoa ea lava, ova laitiiti atu lava foi ma le pe 800 ea maila le mamao o le mea e te sau ai mai le itu pito i matu i le motu pito i saute. A o le tamai motu la e tu ai lona malae vaalele tele lava e tele atu i lo le malae vaalele i Aukilani, international, tele atu ai le malae vaalele o Malta. Ae fai i luga o le aau. E fai i luga o le aau foi lele le malae vaalele. O le vaalele faava-o-Malo. E leai se vaalele tele o i ai e le mafai ona, e land uma i ina i Malta. Ae e alu atu loa foi lele uma loa ona siaki ou pepa. Na e sau le isi tamai uafu lava laitiiti. O la e tumu ai mo mea o tamai vaa, vaa afi. Ia na ona tau atu lava o au e fia alu i le Sheraton. Ia sue ane loa le tamai motu lea i ai pe 200 maila pe fia maila. Ia oso loa i ai alu ma lau atopau i ai i ina. A o lona uiga la, o se atunuu e leai ni tamai taavale. A o le tamai taavale lava le vaa. Le tamai vaa, pei se tatou vaa fagota ia. Ae na ona e oso ai lele loa ma le vaa. Ia le umi lava taunuu atu i le motu. Afai lava la o lenei motu na o le pau lava le mea e mafai ona tu ai se faletalimalo, na o le pau lava foi mea na o le faletalimalo lava na e i ai i lena motu. O le latou laumua la, pei foi o le tatou laumua o Apia, ia o i ina la e i ai le faletalimalo, e i ai foi ma le Palemene o le atunuu lea o Malta. E nofo ai ma le Palemia, ia ma le fia selau ma selau ma selau afe o tagata lea e tumutumu ai. Ae le atoa le 45 minute e te savalivali ai taamilo, uma le tele o le atunuu. O lona uiga i lau vaai ailoga e atoa se 2 maila faatafafa. Aua e le umi lava lau savaliga, ae soo atoa le motu. O le tulaga la lena, a o i le nuu lea, o lea e i ai uma fanua oti. Ma o le latou tala faasolopito e tau lava i le 600 tausaga talu ona fanau mai Iesu. Mosalema uma lava ia tagata. Ia, ae tumu ai fanua oti foi o tagata na feoti mai na taimi, lea e tanu ai. O le latou Palemene la, e tele lava e fogafale foi pei o le tatou fale i inei. Ae na o le 100 iata le mamao o le auala i le mea e nofo ai le Peresetene. E na o le tasi lava la le taavale o le Mercedes Benz e malaga atu ai aloaia le Peresetene i le Mercedes Benz 100 iata. Tatala loa la e oso i fafo alu loa tatala le Palemene. Toe sau toe oso i totonu sau loa i le 100 iata loka loa e faatoa fealuai i le isi foi tausaga pe a tatala le latou Palemene. Aua e leai ni mea e feoai ai, na o le pau lava foi lea o le o le a foi o le auala e faata o le Malo. Na o le 100 iaka lea e alu ai le taavale a le tamaloa e alu e tala le Palemene i le latou Peresetene, toe sau, tuu loa ae fealualuai solo ma fealuai i lana uila, aua e le kelea se eleele. A ua ou taua la le mea lea, na ou fai na fautuaina lea o le Tamaitai Palemia, a e malaga ai i le atunuu lea o Maldives. O i ina la e te maua ai, e te malamalama ai i le aikia lea ua avatua ia te oe. E manaia tele pe a fai se se faletali, se malae vaalele e fau i luga o le o le aau. Ae taunuu tonu lava lona faatausiusiuga po o Nukunono po o po o isi motu a po o Atafu e e a foi e o se faiga o le a faigofie ai femalagaaiga foi a taitai o Niu Sila e fia o i ai. Io, leaga lea omai lava i inei lele loa i si tamai vaalele lea, ia, le umi o taunuu i ai toe lele mai foi. Tulaga la lena i le foi tausaga na malaga mai ai foi a o le i fai le faiga palota, ia le afioga ia Ki. E malaga mai ua uma ona ou iloa le mea e sau ai, ona o lea foi e faalogologo i isi tagata, na sau, e ese le mea na sau ai, ae sau fesili mai ia te au, po o le a sou taofi i mea ia o malaga faavaitaimi le RSE scheme, manatua o Helen Clark ma le Labour Party na latou amata matou feutagai ai. Lea la e manino lelei taiala o faigamalaga ma le faatauaina e Samoa. A o le isi la mataupu lena lea na lele mai ki, e aua e la ese foi le mea e ave i ai le latou faamuamua. A la la sa siaki mai ia te au, pe taua lenei atinae. O lau tali ia ia Ki, o le matua taua o le atinae lenei na amata mai e le Labour, o le RSE scheme, o le maua mai o tagata galulue faavaitaimi. E pau lea o le auala e vave ai ona atiae ia aiga i Samoa.